Mikið er óvænt að þið skilduð koma svona snemma. Þú þarft alla hjálp sem þú getur fengið, Ming. Jæja, mei. Hefur þér tekist að halda pöndun í skefjum? Já, algjörlega. Virkilega. Hvað sagðirðu, Lillý? Já, það dálítið erfitt að trúa því að mei gæti haldið aftur á slíkri skepnu. Hún bara barn. Það rétt. Og ef pandan hennar mei eitthvað lík hennar Ming. Mei er flinkari en nokkur okkar að stjórna pöndunni sinni. Hún hefur staðist sérhvert próf. Meira að segja, kettlingakassan. Hæ, það ótrúlegt. Hún hugsar bara ást mína til hennar og það veitir henni kraft til að halda rósinni. Einmitt. Sæt. Já, fjölskyldan. Jæja, takk fyrir alla gjafirnar, en ég held ég fari snemmi rúmið. Það fer alveg heil mikið orka að halda þessi dýri skefjum. Allt í lagi, elskan. Hvíldu þig vel. Góða nótt, Edda. Góða nótt, Meilin. Má ég eiga við þig orð? Auðvitað, hvað var það? Ég fann þetta undarlegt með að við stelpu sem hefur ekki hleyft pöndunni sinni út. Þetta er, ég á þetta ekki. Mei, ég veit hvað þú ert að gera. Ég veit hversu erfitt að halda skepnunni niðri. Það svo gott að hleypinu út, svo frelsandi. En með sérhverju skipti vex styrkur hennar og þá tengist þið að eilífu og athöfnin mishefnast. Hefur það gerst einhvern tímann? Það má ekki gerast. Móðir þín og ég vorum nánar í eina tíð en rauða pandan eyðilagði það. Ég gæti ekki afborið að sjá það koma fyrir þig. Svo ekki meiri pöndu. Veröld mömmu þinnar snýst þig, Mimi. Ég veit að þú munt breyta rétt.